Blwyddyn yng Nghymru, A Year in Wales. Gorffennaf, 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 July. Ar y chweched o Orffennaf, mae Llangollen yn cynnal ei digwyddiad blynyddol Gŵyl Gerdd Llangollen. On the 6th of July, Llangollen holds its annual event for Gŵyl Gerdd Llangollen, Llangollen Music Festival. Ar y seithfed o Orffennaf, mae Beyond the Border yn dathlu digwyddiad straeon, Gŵyl Adrodd Straeon. On the 7th of July, Beyond the Border hold its Gŵyl Adrodd Straeon, Storytelling Festival. Ar y pymthegfed o Orffennaf, mae rhedwyr o bob cwr o'r byd yn cymryd rhan yn y ras rhyngwladol yr Wyddfa. On the 15th of July, runners from across the world take part in the ras rhyngwladol yr Wyddfa, the International Snowdon Race.